the name of Jesus. We call upon the name of Jesus. Oh, Kamatolo Yakoba. Ekamene Linamanda Ikamanila Jesu. Oh, Kamatolo Yakoba. Ekamene Lina Jesu. Oh, Kamatolo Yakoba. Ekamene Lina Jesu Christu. What's in Nazareth right now? We bind every power. We bind every principality. We pull down every stronghold by the reason of the name of Jesus. We silence every noise. Right now, we arrest you, we arrest you, we arrest you, we suspend you. Kekamalila Jesu, wasa Nazareta, mimoya ya pantimolo wake, sianituliza, mimoya ya semkatini, sianituliza, mimoya ya sezitabeni, emashatini, sianimopa, kusatana bahanda. We bind you, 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 in the name of Jesus. Kekamalila Jesu, Kekamalila Jesu, Kekamalila Jesu, Amambisi Kamalila Yesu, Ibisi Katile Kolera, Ibisi Kamalila Jesu. Call upon the name of Jesus. Call upon the name of Jesus. Call upon the name of Jesus. We call upon the name of Jesus. Call upon the name of Jesus. Kuraba Sataya. Wasatala Bakora Babasika. Kuraba Kosata. Kuraba Sataya. Kosatala Bakosata. In the name of Jesus. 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 Clap hands for Jesus. I'm trying to say this cool Jesus. Celebrate. Come on, celebrate the King of Glory. Celebrate our Koba, our Koba. Ituna, our Koba, Inkupego. Come on, clap hands for Jesus. You know the Azande in Greenland, Wameni. Rekelezanti wana mafile wa tati chiko zomufa. Wow, wavulena monga makolo. Clap hands for Jesus for the last time. In the Bible, clap your hands, all ye people. This is it. Just as we need a sweet and a boozer. Clap your hands, all ye people. There is something about your hands. You must learn to worship God even with your hands. It trains our fingers for war. Clap hands for Jesus and shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout power. Shout glory. Shout fire. Shout Jesus. Hallelujah. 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 Itenda ibafuna abantu abasmart bafomale. Hallelujah. Itenda ifuna abantu abalwayo. Amen. Bangathi ba disorganized. Hallelujah. Hallelujah. Abona ngoku sibize igama lika Yesu. Yaphuma isound ibingaphumi le sound. Hallelujah. Masithathe ke thuba sibulise kutata befundisi. Tata bethu tata maphuma tata matomela sibulise bonke tata befundisi. Ungenzeka bakhona apha asibazi sibulise otata bonke umama obhuti nosisi. Sibulise abantwana abancinci abantu abatsha bonke
ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Siyanibulisa abangcwele ngegama lika Jesu. Hallelujah. Siyanibulisa ngapha ngegama lika Yesu. Yabona ngapha nihleli kabi, that there are so many gaps in between. Funeka abantu baphathe emva basondele apha, masicace basonke sizokhonza. Ungahlali ngathi ucuphe something pha, ungathi yeah, macace into zenkonzweni nozobamba itiming ententeni enze ba singabefundisi baphinde babethe nokubetha ngoba yes, especially egengencinci. Yeah, but come close, phuma suka ngapha, sondelana ngapha bathandekayo, sondelana ngapha. Ngabikho gaps, mangaboni gaps ziyenza imessage ilahleke. Xa khona izikhewu zenza uba mnandi shumayele kanti vele walibala amavesi kanti phazanyiswa sesisitulo singenamntu. Siyabona abathandekayo. Yes, so let us all take it to us ukuthi umuntu uzo-occupy isitulo, sitting arrangement sizoyiqala phela, soyi-observe every day. Amen. Noba zikhona ushers noba zikho ayiloxanduvo le-ushers noko majority yethu singabantu nokasebadala apha. Amen. Bambalwa abantu abenza ugrade R apha endlini, abantu abaya ku-grade R kuyezantsi ecrash. Most of us ku-grade 1 ubheka phezulu, so grade 1 ubheka phezulu noko ngeke sisokolisane. Siyabona abathandekayo. Yes, yabokuhleli kakuhle kwelicala bingapha ingxaki kodwa nabo balungisile. Ngicela sibashayele izandla ngegama lika Yesu. Hallelujah. Masibone izwi lenkosi, ngisindisiwe izono zami zixolelwe, ndibwa kwambulawa, ndibakhosela igama. Masibone izwi lenkosi, then we will pray after sifumane izwi lenkosi. Kulama verse wethu wayizolo khane siwagqibe. John chapter number 14. John chapter 14. Yesterday also sifunde kuMatthew, saphela pha kuMatthew chapter number 1. Kumatthew chapter number 1. Bakhona abantu abakhumbulayo basifunde kuMatthew chapter number 1 verse 1 izolo. Verse 21 to 23 besifunda khona kizolo, but namhlanje noba sidanga safunda just sizakota nje, then sikwazi basifunde pha John namhlanje pha John chapter and abantu khona abantu bakhona abantu abasokopayo apha abanganqiniyo. Ngomso wabizwe ndima abanifike little bit later so that bakhombe, because bakhona abantu endibatargetileyo funeka banqine every day bona. Unqina abathandekayo sinqina every day. Sevana abathandekayo, especially thina esindiswe apha ententeni, because kunento ubungqina obuyenzayo ongayaziyo wena. Ubungqina every time unqina lento ebekade ikuhlula, it take a step back. It takes steps back. Yabhekela yabo every time unqina umuntu wasententeni. Yonke into onqinayo uthi mina bendikade ndiqula ngoku ndiphilile. Yabo xa uyithetha lanto yayikugulisa, iya ibhekela ngokubhekela ide ibe kude isithele kuwe. Uba uthi mina bendikade ndithakatha ngesikhathi unqina every day. Akudlalwa nje bakupha izonqina, akudlalwa ngawe. Amen. But kuncediswana now, because it's the law of the spirit, is the law of embarrassing the power of the sin. This is the law of the spirit. Amen. Because every time you are dismantling amandla lento bekade kwehlula, iya iphelelwa ngamandla. There is power in unqineni. So kumele uhlale unqina. But uthula unguthulisile okanye unguthulethu, hayi zizawubuya amadimoni, azawubuya ahlala apha kuwe, azokwakhela apha kuwe. But every time ufakazi uthi ngisindisiwe, ndibonga uJesu. And xa unqina awuyali bantu. Sikhona sithi abefundisi, sithi esishumayelayo siyala. Xa unqina uyali bantu, uthetha lento Yesu akuncede kuyo, uhlale phansi. Siyabona abathandekayo,
akunyanzelekanga ude uwini lotho uzungqine kwaukuthi uqala apho ubungqina uba ndisindisiwe. Kuba ufike wazoma apha wathi ndiwine ilotho wabe soyohlala phansi, ayibobungqina obo. Funeka ubungqina kufuneka buveze into, ummangaliso okanye into ubabazi into eyenziwe nguYesu. Let it be clear uba le nto yenzeke ngenxa kaYesu. Into sifuna ukuyibona nokufuna uyiva pha, sifuna uva uYesu. In fact, into yonke nje oyithethayo mama uvele uYesu, ilanguage yasententeni nguYesu. So don't speak so thetha into ezininzi. Sivana bathandekayo, so uthethe especially namakholwa amadala noma ulikholwa elincinci, so suyala abantu futhi disindisiwe ndikwi-drugs. uYesu wanceda. Suthi ubuke drugs ungathi uYesu wenzeni. Makathi uba wena awuziyekanga by choice, uyekiswe. I-miracle igula makuvele uYesu, because ipower isekuveleni makavele naphi na. That's why naxa undibulisa eGreenacres ndizokuxelela, noba undibuzanga ndizokuxelela uba ndigcinwe nguYesu. Noba awundibuzanga uba ndigcinwe yintoni, but ndiyifaka noba ingeni uYesu, ndimfaka nalapho angangeni khona. Noba ingeni uzawuthi ayingeni indaba kaYesu, ngoba ndiyayifaka because ipower amadimono ikuYesu. Makuvele uYesu nasemthandazweni wakho. Don't pray 2 minutes 30 seconds ungakhange ulibize. Khawuleza ukhawuntayekte begama, thetha uthi egameni. Yonke into ithetha uthi egameni kaYesu, because yonke into yethu ipower isegameni kaYesu. Ungathandazi 3 minutes ungekalibizi igama, so uvumele umthandazo ube mde, linqabile igama, maliqaphanga igama. Awungenawo umthandazo vele ukhwaze lona, lingumthandazo. Lingumthandazo igama likaYesu. So it's all about the name. Noba ubulela ukutya suthi bawo siyabonga ngokukutya, hayi ayingumthandazo. Ibonga egameni, bawo ndiyabulela ukutya ngegama. Hey, amadimono inga-100 igama likaYesu. Bawo sikelela ukutya, ungabudla ijefu ikubulale ngokuthandazileyo. Uthi bawo sikelela ukutya, amen, ingakubulala ijefu. Funeka uthi sikelela ukutya ngegama likaYesu. Yabona lapha egameni likaYesu ijefu iphelelwa yipower. Iphelelwa yipower ucimba zakho udlisa. Kudala uzitya amadliso wena. Xa uncedwa yile nto yakho yokubulela egameni likaYesu, xa uzotya uncedwa yile nto yokusikelela ukutya egameni likaYesu. Kudala bekuzama ukuba unovulwa amehlo kamoya ngethuba, kudala uzitya ipoyizini wena. Xa uncedwa bobudenge bakho bokuthi sikelela ukutya ngegama likaYesu. So ipower isegameni. Don't take the name of Jesus for granted. Maligcwale igama likaYesu, maligcwale, phatha lona. Uthi ukuhlabelela abangcwele basendulo, maliphathe laba udondolo. So the power is in the name of Jesus. The power is in the name of Jesus. Usatana oyika igama likaJesu. What threatens the demons is the name of Jesus. Ayingomthandazo organized, ayingomthandazo well-structured, onamagama amahle esigesi na-pombatic. Lingaba-pombatic igama, but kunegama elinamandla eliviwa yimimoya, igama likaYesu. The powerful name, the name of Jesus. The name of Jesus. Okay, kumele kwinto yonke oyenza makuvele uYesu. Hayi mayingakudiki le nto kaYesu. It's all about Jesus. Bangaxhapha uYesu, banganqabi uYesu emlonyeni wakho, banganqabi thina asisabizi nombulawa. Naxa buyisa iglasi andisathuki ndithi yokumbulawa. Hayi, kakwenzeka i-emergency, I call upon the name of Jesus. Naxa ndikhutshwa ndiqhubeka apha ndibiza igama likaYesu, amen. So maligcwale igama likaYesu. Siyabana bathandekayo, funa ukuliva igama likaYesu nalapha ebungqineni. Mandive uYesu, ndisindisiwe. uYesu undincedile, ndiyambulela uYesu endimthole kule ntente. Ndiyambulela uYesu
endimthole kule ntente undiphilisile. Singakuxolela ke xa usaqala ukuthi ke ndiyayibulela intente, kodwa kandizukuye ubulela intente for three times. Ndikhona ubulela intente yodwa. Bulela uYesu wale ntente. Bulela uYesu wale ntente. Mama ndifuna ukhale lento ukubulela uYesu. You must understand that uYesu owenze umsebenzi, because uYesu usebenza. Also, the more you acknowledge, the more uyivuma uba uncedwe nguYesu, akancumi avuyele uba abantu xa umvuma, kanti le iBhayibhile ithi ondivumayo, right, phambi kwabantu nam ndomthini, le nto iBhayibhile ithetha loo nto, ithi ondiphikayo. So every time ivictory yakho nempumelelo yakho uyi-associate noYesu, you are giving Jesus another platform uba aqhubeleke akuncede. Every time intsikelelo yakho uyi-associate noYesu, uvuma uba it's not about me, it's about Jesus. Ndino-1 ndino-2 ngokungenxa kaYesu, uvulela uYesu uba aqhubeke asebenze. So ke xa ufakaza, xa ungqina, yithi uba ndisindisiwe, ndikubakhusele wakambulawa, ndiyambulela uYesu. Uba kabi ikhonta elotyala, hlala phantsi ukubulele nje ukusindiswa, ndibonga uYesu undisindisile. Uba uphiliswe inhloko izolo, bendigula apha mathandazo, ndiyabulela uYesu, inhloko iphelile, ndiphilile. Uhambe uyohlala phansi. Amen. Amen. Masifunde ke sithandaze. Yes. Nento enithena icela egameni lami ndoyenza yona ukuze uyise avuliswe ngonyaka. Yes. Ukuba nithena icela into egameni lami ndoyenza mina. Ukuba niyadithanda yigcineni imithetho yami. Mna ndiyakucela kubawo aze aninike omnye umthetheleli ukuze ahlale nani ngonaphakade. Mna ndiyakucela kubawo aninike omnye umthetheleli ukuze ahlale nami ngonaphakade. Abantu babe khona kizolo singahamba kahle lula. uJesu uze as isisombululo sokuzonceda abantu, kuzosindisa nokuzohlambula abantu emveni kwemizamo nenzame ezininzi, abantu bengancedakali, bephila becindezelwe uSathane. Then kwazana inzame ezininzi, umuntu akakhululeka esonweni, umuntu akakhululeka emandleni kaSathane, waphila umuntu oppressed by the demonic powers. Kwazofika ke uYesu, naye xa isefika apho sifunde khona izolo kuMatthew chapter 1, it was emphasized that he came as a fulfillment of prophecies. Ufika njengokuzalisa ezozalisekisa okwaprofetwa. Jilo apha ku-21 ukuba kwafika isithunywa sikaThixo sathi novuya, loo nto inhle ozawukhulelwa, loo nto intle izala uyayibiza ngoba nguYesu, ngokuba eyakubasindisa abantu phi ezonweni zabo, ukuze kuzaliseke okwaprofetwayo nguIsaya, wathi intombi iyakukhulelwa izale umntwana, kuthiwe igama lakhe nguImmanuel, oko ke kukuthi uThixo unathi. Because the kind of God people needed, they needed God that is with them. Babedinga uThixo unathi. So uJesu came as uThixo unathi, uze njengoThixo ohlala emntwini, ohlala phakathi komuntu, ohlala nomuntu, ohlala phakathi emntwini. Amen. So iproblem yabantu ke babedinga uThixo unathi, babekadinga uThixo abayelwa ngumpriest once in a year,
babengadinga uThixo ohlala ecaweni entempileni bathi xa besekhaya bacinezelwe zimpundu. Babengadinga uThixo ohlala ententeni bathi xa bephuma bahluthwe ngumvandedwa. Babedinga uThixo unathi, babedinga uEmmanuel, uThixo ohlala ekhona enabo. So Jesus came as that kind of God. He came as Emmanuel, uThixo unathi. So into umuntu ayidingayo udinga uThixo onathi. That's why into painful emntwini ukuba azive elahlekelwe nguThixo, emntwini obeke weva ukuhamba, because uJesu afike agcwalise space apha emntwini kune void, kune vacuum, kune open space esingeke sivalwe ngabantu balomhlaba. Asivalwa ngama-boyfriend, asivalwa ngama-girlfriend. Esi space asivalwa nayimali, esi space asivalwa nangumtshato. Ungatshata uthi sawutshatile usive sisekhona, ucingela uba inoba yile nto uba nditshata umXhosa make ndimlahle ndiyothatha ikhaladi, still uvuba isekhona. Ucinga uba no, mhlawumbi make ndiphume ndiye eBrazil ndiyofuna a-Brazilian lady, still the space will be there, because apha empilweni yomntu umntu udalwe waba nendawo engoneliswa nangenye into apha emhlabeni. Laa ndawo yoneliswa kukufika kukaThixo, efika ngoJesu, because indlela uThixo angena ngayo emntwini ungena ngoJesu, nendlela umntu angena ngayo kuThixo ungena ngoJesu. That's why uPaul ethi kwi-account yakhe kuMatthew chapter number 2, I mean 2 Timothy chapter number 2 verse number 5, uthi for there is one God and one mediator between man and God. Uthi uThixo mnye nomlamli phakathi koThixo nabantu, umntu uKristu Yesu. So uJesu weza ukuzolinka abantu noThixo, ukuzokonekta abantu noThixo. Khona apha sifunda khona, xa ufunda kwivesi eziphanga sentla verse 5, 4, 6, uthi uJesu ndim indlela, I am the way, I am the truth, and I am the life. Abeseke sithi no one can come to my Father except by me. Uthi akekho yakubawo engasi ngam. So indlela yokuya kuThixo, it is by Jesus. Ibridge yokuya kuThixo, it is by Jesus. I-connection econnecta umntu noThixo akuyiyo necawe, abululo nosini obungazenza usizana. Uthi Thixo usenasizi ndihlupheka, noba ungahlupheka ube lusizi, akho nto azoyenza, because ukhangela uba imvana ikhona na. Njengo-Abraham enyuka esiya entabeni Moriya, ithi iBhayibhile wahamba eyonikela ngomntwana wakhe, but something profound, and yayiprofeta pointing to Jesus. Wathi senesilungisile inkuni, wasilungisa isibikelelo, wambeka, wabuza uIsaka wathi ndiyasibona inkuni, ndiyasibona isibikelelo, iphi imvana, because imvana elidini elipheleleyo elinako ukubuyisela abantu. So uyambuza uthi nasi inkuni, nangumlilo, iphi imvana. So imvana yiyo izulu lijonga imvana, alijonga ihlelo ophuma kulo, alijonga imvama ophuma kuyo, alijonga igama lenkawe yakho. For God to respond to someone who is crying, ujonga uba imvana ikhona na, ngoba uJesu ngethizwa ukukhwaza kwami just back basemva kwami ungabi phambi kwami, singavala ngosithi seke khona baxayinyusa kanje keyboard. Abantu bangaphuma bengayivanga imessage, abantu mabayive imessage,
amandla mna ndibhiliva uThixo wamandla, ndiwathanda kakhulu. Kodwa mhlangathi masi-embrace amandla, ndaphuma singashumayelanga. Niboyazi botata bam uba ndiqalisa ukuwa, nibondibiza. Mhlangathi amandla bemaninzi, ndaphuma ndingashumayelanga, nibondibiza. Abantu kumele abantu bancedwa lilizwi. Faith comes by hearing, not anything else. Kungenzeka nanto noba ningavuka ku-wheelchair nonke, but uba nishunyayezwanga, there will be no faith. There will be no faith. Amen. Amen. So go with me, my brother, please. Because must make a standards. Can't ndixeshwa nguwe. Hallelujah. Amen. So bemuntu Jesu ndimindlela ndimubomi ndiminyaniso ukuthi akukho namnye uza kubawo engazi ngam. So indlela yokuya kuThixo noba uya kuThixo ngohlobo loba uyafa, you are being translated, you exit this world. Awushiya lo mhlaba uya kuThixo. Indlela yokuya kuThixo is by Jesus. Noba uya kuThixo ngokuselapha emhlabeni uyathandaza, ufuna uya kuThixo ngomthandazo. It's difficult to go to God with prayer without Jesus. That's why nakasithandaza sithandaza egameni likaYesu. Umthandazo siwusubmit egameni, we submit our prayers kuto yonke into eniyicela egameni lawo. So sithandaza, sicela, sikhalima yonke into yethu emthandazweni siyenza egameni. We submit prayers in the name, not in the blood. There's a place for the blood, but pertaining in mithandazo sithandaza egameni. Awudingi ukuncedisa ngomlilo uthi ndiyathandaza ngegama nangomlilo okanye ngegama. No. Umlilo unendawo yawo, igazi linendawo yawo. Don't make spiritual confusion. There's a place for the blood. As one get that touches only by your blood, there's a place for the fire. So would go thunders, the thunders and the bleed. They'll take on Sigalele and Lilway. Okanye game alincediswa linama solincedisa ngomlilo igama solincedisa ngegazi. Igazi linendawo yalo, umlilo unexesha lawo. But akuthandaza sithandaza egameni likaYesu. We submit prayers in the name of Jesus. We are praying in the name of Jesus. We pray to God in the name of Jesus through the Holy Spirit. We pray to God. We pray in the name of Jesus. We pray through the Holy Spirit. Amen. Amen. So the what Yesu akukho namnyuza kuba wengazi ngam. It is impossible uba ube ne life prayer, ne prayer life, ne pilo yomthandazo. Ngeke ube nobudlelwane noThixo ngomthandazo. Ungenaye uJesu, kuye ilink, kuye connection phakathi koThixo nabantu. Yonke into etholakala kuThixo, yonke into bayithola kuThixo. Everything you can imagine from God, sithola through Jesus. Sithola fire. John chapter number 3 verse number 35. Uyamthanda unyana, uzinikele kunyana into zonke into zikaThixo. uThixo udecide uba yonke into etholakala kum mandiyibeke kunyana. Umuntu ofuna into kum, umuntu ofuna into egameni lam, he must go fire kunyana. Indaba kaThixo, into zasezulwini zitholakala ngonyana. Kumele unyana bekhona. Into idingayo udinga unyana ngoba zonke izinto uyise ngokuba emthanda unyana, uzinikele kunyana. You want power from God, go via the Son. You want blessing from God, go via the Son. You want protection from God, go via the Son. You want strength from God, you go via the Son. Zonke into zikaThixo zifihlwe kunyana. Kunabathi-ke andimfuni unyana, ndifuna uyise. Andinaxesha lomntwana, bathetha kuba bengazi. Uyise uyamthanda unyana, ukhethe ukuba azinikele kunyana zonke into zakhe. It's all about
Jesus. Into zethu azikho ecaweni. Suqimba xa unecawe ufikile ezulwini. Hayi madoda, alikho ecaweni izulu. Suqimba xa une-uniform yecawe yakho ufikile ezulwini. Izulu lifihlwe kuJesu. Uye isango. Ithi iBhayibhile ngenani ngesango. Uye indlela. Ithi iBhayibhile lendlela imxinwa. Bambalwa bahamba ngayo. Kodwa noba imxinwa nje iyahambeka. Yiyo kuphela indlela ebheka kubawo. Yiyo kuphela indlela ebheka ezulwini. There is no other alternative. Ayikho any option. If you want God, where is Jesus? Sunqalela ngamaculo asecaweni. Sunqalela ngamaculo ase-Estos. Where is Jesus? Uthixo uresponda kuJesu. Uthixo une-soft spot ebantwini abambiza behleli kuJesu, ebantwini abambiza benoJesu. That's why iBhayibhile sithi nina senihlambulukile ngenxa yelizwe endilithethe kuni. Hlalani, ngoba once uhlatshwa lizwe uhlangane noJesu, umamkele uJesu, what is expected from you? Ukuhlala, uhlale kuJesu, abantu bethakathe new bride. Uhlale kuJesu, abantu behamba izangoma. Uhlale kuJesu, abantu besenza amanyala. Kodwa uhlale kuJesu, uhlale bewuhleka bebala iminyaka. Bathi uzawufika uDisemba, nangoku bayanibalela. Bathi uyesu uDisemba. Let me tell you, akuzuqala ngawo ukuba nathi kwabalwa, kodwa ngeke angaseli ngoDisemba. Ya wafika i-25 nangasela, kodwa ngeke unyaka uhlukane engaselanga. Wahlukana unyaka, kodwa awusuphela unyaka, waphela unyaka. Babala bade bayeka. Babala bade bayeka. So yahlaleka kuJesu. Yahlaleka kuJesu. Jesus is real. Jesus is real. Jesus is real. He is real. Jesus. Uyakhona indaba kaJesu. Uyakhona indaba kaJesu. Yabona uJesu. Ufana uJesu. Ndicandile mali and I don't have to feel anything. I don't have to feel anything. And the thing that made me cry, ndina malini kwi-account yam. But ikhona imali kwi-account yam. But njengoba ndihamba nje andiva nto ethi ndinemali kwi-account. But should ndifike eshop ndizawukhupha ikhadi ndiswipe. Uzabona ngoba ningadecline iswipe ikhadi ubona uba nyhani ndinalo imali ndinayo. Noba ndiyiphathanga because we are a cashless society. Andiyiphathanga imali kodwa ndinayo. Uninzi lwenu ninemali niyiphathanga imali. But uba ningaphathi imali ndikuphokithe ngoku ndibhaqe ndingafumani into ezipokothini ayithetha uba awunayo imali. So there is nothing that you need to feel. Uthi uba uJesu ukhona. He is right there in your heart. Jesus is right there. As long as you believe, uyinikela impilo yakho kuye. uJesu unawe. So ke abantu babedinga uThixo unathi. Babedinga uThixo nabo. uThixo hlala nabo. Babedinga uThixo ongena holiday. uThixo ongena break. uThixo hlale khona. Uthi uDavide uthi akalala koZeli umgcini kaIsrael. uThixo hlale khona ngamaxesha onke. It's always with us. So weza uJesu uze azohlala nathi. Abe uThixo nathi. And then when ufika sanobahambe emhlabeni. Uthi apha verse 15. Ukuba niyandithanda igcineni imithetho yam. Why ethetha lento? That was not his
statement imessage yakhe apha uqala xa ufunda uqala ku chapter 14 verse 15 verse 15 yaku verse 18 imessage yakhe iphapha ikhona into ayibathembisa yona. But before ayikhile le nto abathembisa yona uthi kuba ngiyandithanda igcineni, because le nto abathembisa yona yinto yabantu bakhe. Le nto abathembisa yona ayobantu yabantu bonke yeyabakhe. Wayibathembisa Holy Spirit umoya oyingcwele, right? I will explain that, don't worry. I will teach that very explicit and clear. I will teach that. I have a whole next week, amen. I will teach it very clear, very clear, very clear, amen. So oti kubani andithanda igcine imithetho yakho, because uzothetha ngento crucial, sensitive, because umoya oyingcwele ayibowabantu bonke. When it comes to the Holy Spirit, it's not for everyone, not for all of us, but go back. It's for abahlanjwe ngegazi. It's for ababuyes. Moya oyingcwele. It's for abantu bakhe. So that's why esithi ke ubani andithanda emphasizing the relationship, but no, we are getting to another stage. We are getting to another chapter. Because iyabaza bangabayo and bonke abangabayo mabasuke kuko konke okungalungisi. Yeah, because iBhayibhile kuMatthew chapter 7 verse 21 utasibabo bonke abathi Nkosi Nkosi abayakubona ubukumkani bukaThixo. So not everyone othi Nkosi ungowenkosi, kodwa into esisongayo ithi iBhayibhile inkosi iyabaza abangabayo. Okay, if you love me, keep my commands. And then turn the imithetho yam. Then go verse 16, read verse 16 ma. Ngiyakutshela kubawo aze aninike omnye umthetheleli. Uthi mina ngiyawucela kubawo aze aninike omnye. The reason engathi aze aninike umthetheleli but efake igama lithi omnye, waye emphasize into ethi isekwandim, but I'm coming in another form. Because ngoku bendifikile ndakhawulwa uMaria ndaphila ndafundisa ndahamba. Uthi uJohn ku chapter 1 verse number 14 uthi uLizwi waba inyama wahamba phakathi kwabantu sabubona ubuqaqawuli bakhe. uLizwi wayeyinyama enguThixo nathi ehamba phakathi kwabo eyinyama engumntu. It was the word became flesh. But it's going to be the Spirit. I am going. Jawukela komnye, jawukela kubawo aninike omnye umthetheleli. Fude. Ukuze ahlale nani ngona phakade. Ukuze yena ahlale nani ngona phakade. Every time ufunda le verse indawo kumele uyi-highlight yile ethi ngona phakade. Ukuze yena ahlale nani ngona phakade. Uthi ndiyahamba ndiyakucela athumele omnye umthetheleli, yena uyawuba nani ngona phakade. He was talking about the Holy Spirit, because before uJesu afike azoba senyameni ahambe phakathi kwabo agudlane nabo ngamaqhaga, umoya oyingcwele ebeke wabakhona kwi-Old Testament. Xa uyifunda iBhayibhile yakho
It is divided into two. Inekala kuthiwa yi-Old Testament, inekala kuthiwa yi-New Testament. I-New Testament ngumnqophiso omtsha osegazini likaJesu. I-Old Testament ngumnqophiso omdala oxhomekeke emthethweni, but umthetho zange ube namandla ukubenza abantu bagqibelele, bahlambuluke, baphelele kuThixo ngokupheleleyo. So i-Old Testament uThixo wayekhona, noJesu wayekhona, noMoya Oyingcwele wayekhona, because uThixo lo uziziqu ezithathu emnye. Don't worry about that, I will explain it njengoba siqhubeka neclasses. uThixo lo uziziqu ezithathu emnye. So wayevela enguThixo nakwi-Old Testament, avela uYesu nakwi-Old Testament. uPaul uyabhala kumaKorinte uthi ilitye elabalandele hlane labanikeza ama-ansi uthelo dwala yayinguYesu. So that it tells us ukuthi uJesu wayekade vele khona. It's just that he was concealed, wayefihliwe lalingekafiki ixesha loba akhilwe. Uyabhala uPaul kumaKolose chapter number 1 verse number 26. Xa ndikota iverse ndibiza ibindawuni andenza isitayile okanye ndizama ubonisa uba naziBhayibhile, ndenzela aba bantu basanda usindisa because ngoku siyatitsha ngoku asihlali ngoku, ndenzela uba uyinote ubuyarekhodi uzazifundela ekhaya, ubuyabhala nje nevesi endiyibiza uzayifunda kahle ekhaya. So kuKolose chapter 1 verse number 26 uthi imfihlelo eyayikade ikhona kwasemaphakadeni, imfihlelo eyayifihliwe ikhiliwe kwesi sizukulwane, ngoba uJesu wayekhona kodwa wayefihliwe engakhilwanga kwi-Old Testament, ebanikeza amandla enhlangu, abanikeza amanzi, but they did not know him. Lalingekafiki ixesha lokuba unyana womntu abonakaliswe, wayibanikeza imana, but lalingekafiki ixesha wavela naphakathi emlilweni. Abafana betshiswe eBhabhiloni, ithi iBhayibhile babuzana abantu besingafakanga abafana abathathu, sibona abantu abane, and lo wesine ubonakale ngathi indodana yomntu, ubonakale ngathi ngunyana womntu. That was Jesus. Ngoba uJesu akafiki namhlanje, uJesu indoda endala, singekabikho indaba nenduli, lingekabikho elimiweyo, wayekhona uJesu. Make no mistake, akuyonkwenkwe kaMariya. uJesu ayontwana yomJuda, ayingomlungu uJesu. uJesu nguThixo, indoda endala. He is the ancient of days, he is the rock of ages. uThixo wayekhona, singekabikho zonke izinto, konke okudaliweyo kwadalwa ngaye. uThixo ongadalwanga, he's a self-existing God. Wavele wabakhona, zonke into zadalwa nguye. uJesu zangenziwe nguJoseph, zangenziwe nguMaria. He is God. So ke uMoya Oyingcwele wayefihliwe naye, noJesu wayefihliwe. Wafika uJesu uthi ujona ulizwi waba inyama, wahamba phakathi kwabantu, wahamba uthi umculi wesiXhosa eso simanga, uthi wakhula wafundisa, uthi kwaba ngummangaliso nokufa kwakhe nomnqamlezo wakhe. That was Jesus, engumntu phakathi kwabantu, engulizwi, engunyama. Ithi iBhayibhile ulizwi waba inyama. Kwafika ixesha loba abashiye, ahambe ayohlala ngasekunene sikaThixo. By the time ehamba babekhathazekile abafundi bakhe, besithi ngubani esizawuthembela ngaye, ngoba besinomfundisi wethu ongafani nabanye abefundisi. Wabona nguNikodima. Ithi iBhayibhile wathwethwa ebusuku, wathi uNikodima, Rabbi, siyabona uba ungumfundisi ovele ezulwini, awufani nathi, awufani nabanye abefundisi. Ngoba xa uphethe uJesu, you are not like people of this world, you are not like men of this world. So uJesu wayengafani
So babekhathazekile abafundi, babembonile uYesu akuphakama ulwandle, wayevuka lithulise, wayehamba phezu kolwandle, wabevusa nabafileyo, izihlobo zabo ezazigula wazivusa, waziphilisa. Ngoba ithi iBhayibhile kwiZenzo chapter 8 verse number 10, how God, iZenzo chapter 10 verse number 38, ithi uThixo wamthambisa uYesu ngomoya oyingcwele nangamandla, wayehamba ephilisa abagulayo, ekhulula ababoshiweyo. Babebonile abafundi bakhe, bambone ephilisa abagulayo, bambone ekhulula ababoshiwe, babekhathazekile kukuhamba kwakhe. And over and above, amaJuda ayengamfuni uYesu, and babesoyika uba njengoba ehambile uYesu kubani ozawusithethelela, kubani ozawusithethelela. So ke uthi apha ndiyawucela kubawo aninnikeze omnye umthetheleli. Uthi yena uyakuba nani ngona phakathi. Now in the Old Testament says Father, subject esoqhuba ngayo, in the Old Testament says Father, umoya oyingcwele wayefika hamba. Number 2, umoya oyingcwele wayengahlali kubantu bonke, lalikhona ibandla in a way, ayekhona ama-Israyeli, amen, but wayefikela abantu abathile. Uva iBhayibhile ithi umoya kaThixo wamfikela ngamandla uSamson, wathwala iingcango zaseGaza wakhuphuka nazo. Uva iBhayibhile isithi umoya kaThixo wamfikela ngamandla uDavid, wamfikela ngamandla uEliya waprofeta, njalo njalo. So wayefika ngamaxesha athile efuna uachieve into ethile, ahlale phezu kwabantu abathile, but angahlali permanent nakubo. He would come and go as the covenant, but angahlali forever, but he would come and go. Akuvela ibhere ahlale phezu kwaDavid, uDavid aqwenga ibhere ngenxa yoba kunento ehleli phezu kwakhe. But wayefika hamba. He was on and off, come and go. But with New Testament, in our time, after ufike uJesu, bonke abakuJesu wabathandazela. Uthi ndiyahamba, ndiyakucela kubawo, uthi uYesu uthi ndiyakucela, I will ask from my Father that he may send another helper. Ndiyawucela kuba athume, because indaba kamoya oyingcwele, umoya oyingcwele sishiywe naye after uJesu ehamba, kwasala the Holy Spirit. Uthi mna ndiyahamba, ndiyakucela kuba as long nina nihleli kum, as long nina nigcine imithetho yam. That's why esithi uba ndiyandithanda, igcineni imithetho yam. Now uthi I am going to my Father and I will ask, I will pray. Indaba kamoya oyingcwele ithandazelwe kuJesu, akathandazelwa umoya oyingcwele. Ungazithandazela wena, but some awumphiwa ngoba uthandaza ngebhesi, awumphiwa ngoba uthandaza kakhulu, ngoba kuYesu, ngoba kuhleli kuYesu. Njengoba nibizelwe uYesu apha kule ntente, njengoba nizinikele uJesu, njengoba nizibuyisele uYesu, now you are the legal candidates to host the Holy Spirit. Nifanelwe ngoba ngowaba kuYesu, umoya oyingcwele utholwa ngaba kuYesu. It is the prayer of Jesus. He said, I'm going to my Father. Ndiyawucela kubawo akathandazelwa. Yeah, don't worry, nasemthandazo sofundisa, but we don't pray. It's not our efforts. Akho mizamo uyenzayo, as long into edingekayo, njengoba sowuhlambulukile, hlala kuYesu. Akho nto okufuneka uyenze, akho nto okufuneka ugide ukuze ehle, hlala kuYesu, kholwa kuYesu. Umoya ngowabakholwa kuye, uthi yena uyakuhlala nani ngonaphakade.
What a precious gift from God. Asikho isipho esedlulesi emveni kokuthola uYesu. Isipho kumele usithole sisipho sikamoya. Uthi umhlabeleli siyatholwa, hayi ngoba usebenza, ngoba ukholwa kuJesu. Eso sipho siyakholwa, siyatholakala ngoba ukholwa kuJesu. Uthi ndiyawucela kuba alethe umoya oyingcwele, uya kuhlala nani ngonaphakade. Akusafani neliya xesha lakudala wayefika hambe akhetha abantu abathile, akasakhetha abathile. The requirement is clear. Uze kwabakhe, uze kwabakuYesu. Bonke abathola bekuYesu uzawuhlala kubo. Ladies and gentlemen, there is a person, a third person of God called the Holy Spirit. Umoya oyingcwele is our advantage. Umoya oyingcwele is our anchor. Njengoba sihleli kuJesu bayabuzana abantu, wenza kanjani? Ngoba uJesu wasikhetha ebantwini, wasihawula ebantwini. We are chosen and we are set apart. To be set apart, ayithetha uba sithathiwe sayofunela icontinent yethu, sayofunela ilokishi yethu, sayofunela ilizwe lethu. No. Sikhethiwe, sehawulwe kubo. Asifani nabo kodwa sisahamba phakathi kwabo. Sikhethiwe, asifani nabo kodwa sisaphila phakathi kwabo. Sifola kwaphephu sonke, sitya umngqusho sonke kodwa asifani nabo. Sikhona student prince esikolweni sonke kodwa asifani nabo. We are the peculiar people. We are the chosen generation. We are the holy nation. Sikhethiwe, asifani nabo. Noma siyahlupheka asinandaba, asifani nabo. Noma siyathukwa, noma siyadelelwa, noma bayishayela izandla lento ayithathileyo batulandela inkolo yabelungu. Don't worry, awufani nabo. Batuthatha inkolo yamaJuda. Don't worry, awufani nabo, asifani nabo. Something is upon us. We are the peculiar people. Sisizwe esahlukile, singabantu abayinqobo, siluhlanga oludwele, siluhlanga lukaThixo. We were foreigners, but now we are no more foreigners. We are the sons. We are the sons of God. Igama lakho libhaliwe ezincwadini zomhlaba wabomi. The day is coming apho kuzawugwetywa ihlabathi, kugwetywe yonke into, sizawuvula incwadi. Oh, what a blessed into igama lakho libe khona encwadini zikaThixo. Lingangabikho nakwiincwadi zikagovernment, lingangabikho nakwiincwadi zabantu abakhulu balomhlaba. What is your name written in the eternal books of God? Asinandaba, sithokozela into eyodwa, ukulotshwa kwamagama. Asothuswa zizinto, noma izinto zikhona noma izinto azikho. Thokozelani ukulotshwa kwamagama ethu encwadini yokuphila. Igama lakho likhona. If you are in Jesus, your name is written in the books of God. That must be your faith. That must be your confession. That must be your confidence. Noma waziwa kulo mhlaba kodwa izulu liyakwazi. Noma urecognize kulo mhlaba kodwa izulu liyakurecognize. We are washed by the blood. Nathengwa ngeqabiso eliphakemeyo. Anithengwanga ngagolide, anithengwanga ngasiliva, anithengwanga ngamatye anqabileyo. Kwafa indoda yayesiphambanweni, kwachitheka igazi athi ohlabelelayo ngeyani nemikhoso baloqala lakhe.
igazi thina, siphume egazini, hayi igazi labantu balo mhlaba, hayi igazi lebhokhwe, hayi igazi lenkomo, igazi likaThixo. I carry the DNA of God in my veins. Kune DNA kaThixo. That is why abathakathi abantu basekhaya abakwazi ukudilocate mna, ngoba ekhaya kune biological blood, bayakwazi uyitrace i-biological blood. But nawufika kuJesu uyaphuma kwigazi lakwambula ungena kwigazi lakwaGod, igazi labasezulwini. Aba-Satanists, they cannot get hold of you. Amagwirha ayakhangela nge-network, abakuboni, balayitha iikhompyutha zabo, abakuboni kwenze njani. They can't trace the DNA of God. Sine-DNA kaThixo, sinempawu. But why iBhayibhile isithi ubomi bethu bufihliwe? Oh bazalwane, silapha eNubright, kodwa our actual life is not here. Ubomi bethu bufihliwe kwazisemasulwini indawo, safihlwa kunye noKristu, safihlwa kuThixo. Ukuze umthakathi akufumane kufuneka aye kwezisemasulwini indawo. Sekafikile kwezisemasulwini afumane uKristu, afumane uThixo. Your life is precious. When you are in Christ, your life is precious. You are wonderfully made. You are fearfully made. Lithi iBhayibhile umuntu uKristu sisidalwa esitsha. Bangakukhumbuza abantu bathi ukukhuthuza wena, but if uKristu usisidalwa esitsha, sisidalwa esitsha. Zeka ngokutsha andisebakhobonga kwinto eziqalelisa abantu basekhaya. Ndaphuma ndabaxelela uba ndikhutshwe yintoni. Bangahlala kuba bezithandela kodwa inyaniso bayayazi. Ndaphuma kwiziqalekiso. I'm no longer a slave to fear. No. Andamkelanga moya wabugwana, ndamkela umoya wothando, the spirit of a sound mind. I am the son of God. Ndingumntwana kaThixo, ndihamba kulo mhlaba ngesibindi. Noba kuthi icrime yonyuka, ndiyayithandazela uba yehle, kodwa ukwenyuka kwayo akunditshintshi mna, akuyithathi i-authority yam. I walk with boldness, I walk in dominion, I walk in power. I am full of God, I am in God. Uthi ndiyawuqala kubawo aninikeze omnye umthetheli, yena uyakuba nani ngona phakathi. Uyakuba nani yena ngona phakathi. Iproblem kaJesu ehamba nabe ngumuntu wayengakwazi uba seMotherwell aphinde abe seNubright same time. Wayengakwazi ukuhlala apha kutata aphinde ahlala apha same time. But the Holy Spirit ukhona ezindaweni zonke, ukhona kubo bonke, ukhona ngamaxesha onke. We need the Holy Spirit. Ithi iBhayibhile ihlabathi alinabo ukumamkela ngoba alimazi, akasingo wehlabathi. Uyamkelwa umoya oyingcwele, but akamkelwa lihlabathi, wamkelwa ngabakhe, ngobana bakhe, ngabamkele uYesu. Ngale ndlela wamkele ngayo uYesu, naye uyamamkela ngokukholwa, ahlale ngaphakathi kwakho, ahlale nawe. We will talk about it tomorrow, but for now I want to tell you, uba ethi iBhayibhile wathi uYesu kubo, andinisiyi izinkedama. Eligama lithi inkedama alithethi inkedama njengomntu osiwe ngabazali bakhe. No, apha kule context uba inkedama ithetha uba ungabi namedi, uthetha
themba, ungabi nathemba lanto. Lithetha ukuba limited, ukuba limited, ube limited. Uhambe kodwa uphelele somewhere, uzame kodwa uphelele somewhere. But uthi umoya uthi uJesu andingishiyi nizigedama, ndinishiya nomoya. Umoya oyigcwele uthatha ubugedama phakuthi usenza singabikho sodwa, singabikho alone, but sibe naye. Number 2, usenza singabikho limited. He gives us power. He gives us extraordinary power. Into ongakwazi ukuzenza ngamandla lapha emhlabeni udinga umoya oyigcwele, so that azokwenzisa into ongakwazi ukuziyeka ngengqondo yakho. Yilento yafika kuMaria. Sesiyathandaza Luka chapter number 1 verse 35. Kwafika uGabriel ingelosi kuMaria yathi vuya, uyakhulela uzala umntwana. Wamangala uMaria wathi mbuniso omnilo. Wathi okwesibini, utho kanjani uba ndizawukhulela ndingazali namntwana? Yamphendula intombi, yamphendula isithunywa sikaThixo uGabriel. Wathi no, don't worry, the Holy Spirit will come and the power of the Most High will overshadow you. Umoya oyigcwele uyabuza phezu kwakho, namandla kaThixo senyangweni akusubekele. Ngoba xa kukhona umoya oyigcwele, into ezingenzeki ngesayensi kodwa yena uyazenza. Umoya oyigcwele i-advantage kaThixo yokusebenza phakuthi, asebenza into ezingacaciseki. Bamangala abantu uba ukhulelwa kanjani umuntu engazali nandoda, kanti sekungenelela umoya, into engacaciswa zii-scientist. Nawe mhlawumbe uyazibuza uba ndizawuphila kanjani, ndizalwa namanxila, ndikhulele ebantwini bamasiko, izawukwenzeka kanjani? Nansi imfihlelo. The Holy Spirit will come and the power of the Most High will overshadow you. Asimengenyawo siyathandaza. You need the Holy Spirit. Kuye ocrushing addiction and drugs. Kuye owenza amantombi ehluleka, ehlulwa ngama-boyfriend, kodwa efaka amandla entombini. Intombi benamandla okubhalela i-boyfriend ithi ndisindisiwe, lento ibisidibanisa iphelile. Umoya oyigcwele uye olandisazela sikatata, utata abenesibindi sokulanda into zakhe emkhiphithweni abuyele ekhaya. Umoya oyigcwele uye owenza intombazana ithi izawulandela uJesu, noba abantu bayayithuka, noba abantu bayayonyelisa, but he gives a divine power. He is a gift. Njengothixo eziqu zithathu, enguThixo uyise, enguThixo unyana, enguThixo umoya, nalapha ukuthi uhlala ezo ziziqu ezithathu. For the first time in the New Testament, Mark nakuLuke, apho ebhapatizwa iTrinity ya-interact for the first time. Ithi iBhayibhile wathi ethandaza uYesu ebhaptizwa nguJordani, kwehla umoya obonakala njengehobe wehlela phezu kwakhe. uThixo umoya wehlela phezu kwaThixo unyana. Kwabe sokuthetha izwi lathi ngunyana wami, kwathetha uThixo uyise. So uThixo uyise wathetha, uThixo umoya wehla wahlala phezu kwaThixo unyana, to confirm and to manifest the Trinity of God. Iziqu ezintathu zikaThixo emhlabeni. So you need to host the Holy Spirit. Uthi ke uyakuba nani ngonaphakade, uthi uyawuhlala nani ngoku akazange uzohambe ehamba abuya hamba abuya, uzohlala ngonaphakade. You just need to believe and receive. Wakumamkele umoya oyingcwele. And it's easy for you ngoba umamkele uYesu. Ngale ndlela wamkele ngayo uYesu, umamkele umoya oyingcwele.
Mamkela umoya oyingcwele. Mamkela umoya oyingcwele. He will give you advantage. He will give you advantage. Sakunikeza i-advantage. Phakamisana zakho. Umthandaze nabantu abathi mina I want to accept the Holy Spirit. Manje kule mizuzu embalwa ngifuna abo bantu bathi mina ngifuna umoya oyingcwele. I want to accept the Holy Spirit. Nabathi mina ngifuna ukugcwaliswa umoya oyingcwele. Usuke apho ungaqhutshwa zinyawo zakho usuka pha esitulweni but uqhutshwe lukholo lwakho. Ibe lukholo lwakho lokuzisa apha ngaphambili so that you can receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. You will receive the Holy Spirit. This stage of the revival is for all of us. It's for all of us. You must receive the Holy Spirit. You must receive the Holy Spirit. You must receive the Holy Spirit. Lift up your hands. Lift up your hands. Mehlo akho ambono ngabonwayo. Ngamehlo enyama. Korabashande yamondorobo boshika. Korabasande lemekoshata. Korababashande lememosata. Kena mando robo koshika rababasaya. Shena mamolobo kosata. Lift up your hands. Lift up your hands. They are already connecting because abanye uvusa into bekathi khona uhlaza into bekathi khona abanye they are ready to receive for the first time. Receive the Holy Ghost. Ngumthandazo esawuthandazelwa ngumfowethu uYesu. Umfowethu wasithandazela. We are the legal beneficiaries of the Holy Spirit. Sinelungelo loba simthole uHoly Spirit. Kalabezondela befundisi wazamteka kwabo. Sinelungelo loba simthole umoya oyingcwele. Ngowethu sonke thina bahlanjwe ngegazi. Ngowethu sonke thina bakholwayo. Ngowethu sonke thina bakuKristu. uHoly Ghost ulapha ubusazovuselela we. Ulapha. Yes. Uye lo. Don't make your heart so hard. Open your heart and receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. In the name of Jesus. Hosanna. Lift up your hands. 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 Yenza namazwi ngemithi mayingcwele. Ndiyakholwa uba ungumuntu uThixo. Ndiyakholwa uba bonke abakholwayo uyangena uhlale kubo. Ngena kubo undincede ndiyohluleka ukuziphilela insindiso kawamamandla. Namhlanje ndiyakwamkela njengenhliziyweni yami. Gcwalisa impilo yami ngegama likaYesu waseNazaretha. Phakamisa izandla zakho uzothola udada bebeka izandla. Just believe. Hey, I sense a strong anointing. Umoyingcwele kunabantu abathintayo lapha. Umoyingcwele kunabantu abachukumisayo. Yeah. Just open your heart for the Holy Spirit. Ezotata bazohlela phezu kwabo ushers. Kana otata bahlele phezu kwabo nje just touch. Just a simple touch. Kona mashane mama rabasaya. Receive, take it in the name of Jesus. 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 Uzawugqabhuka nemithombo eyavalwa kudala uSatan. Asas kushande laba. Asas, be vigilant. Kani asas isihlale umoyingcwele ababamba abantu bayawa. Kushande laba sataya. Rakapoya kosata. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. So get your tandas. Let's do it. Pray. Begin to pray. In the name of Jesus. Yes. Na nabantwana bayamthola umoyingcwele. Nabantwana bayamthola.
nabantwana bayagcwaliswa bayasinikwa esi sipho in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Anointing in the name of Jesus. Lift up your hands. Paralysis under Zako and begin to pray. Lift up your hands. Lift up your hands. Now let's do it. Lift up your hands. Lift up your hands. Come here. Come here. I want to pray for you. Lift up your hands. Ogupiatanda Zako Namashandelemeha. Hela Babo Shandelebebosa. Koraba Baba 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 Shanda. Shendelebredo Kosetelebe. Kushandelebre Kosata. Koshanda la Baba Babosa. Lebre Kosataya. Konama Kosata la Baba. Power in the name of Jesus. Power, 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 power. In Jesus' name. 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 Sandarababo Sandea. Korababo Satalamaya. Yes, yes, yes. Holy Ghost. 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 In the name of Jesus. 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 And lift up your voice. Lift up your voice and pray. Lift up your voice. This is Vilako. Begin to pray. Lift up your voice. Lift up your voice. Lift up your voice and pray. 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 Konama Shandelebredo Kosaya. Shandelebre Kosataya. Kosata labra delebes. Kosande labra. Lift up your hands. Lift up your hands. Sultanaza on top of your voice. Tanaza on top of your voice and embrace. Embrace, embrace, embrace. Yamela